Дами и господа, този поздрав е специално направен од Гюлџан и нейното семејство за Тейсун и също така за неговия брат Юджел, за најдобрите од Силистра, за патрона оригинал Top Moist Production. Гюлџан касиерка Тайтар, лако семејство од Бруксел, поздрав керава Меромеске, од Тейсун, од шампиони кај Силески, бари фирма Ромален ми фамилија, мастарен тумаре мосте, и Симан буд бари фамилија, капа барав тумен, вали грми на Тейсун, пак му върви, ефтино купува, ефтино продава, пикнела Брюксел и цяла Белгија. Лескуалав си баро од Тейсун, онај баро Анди Белгија, ефтино леу, ефтино бикнел, всичко сам постигнал, сам се издигна. Има жена къща палат и најкрасивите дет. Вали грми на Юджел патрона, се му върви, ефтино купува, скъпо продава, бикнел од Брюксел и Южна Българија. Слушайте Гюлџан какво казва: не можете да съборите двамата братя, те са рамо до рамо винаги, те са легендите от голямата Белгија в Брюксел. Двамата братя с големите ръце и с големите сърца. Вали грми на двамата братя, много им върви, те работят и никога не се спират в Белгија и цяла Българија. Тешунен у Тейсун, Биг Боса, у патрони, у тарикати, у зорало, барвало, леле, о баро, а кале у саврете джамен ме фамилија, наши пераве на мен.